Pároku Imaculada Conceição Katedrál Dili hateten, Natál mak festa domin nian, tanba Jesus Maromak Oan mai moris hamutuk ho ema. Iha ámbitu selebrasaun festa Natál, Padre Pároku Imaculada Conceição Katedrál Dili, Padre Paulo Maia, fahe mensajen signifikativu liuhusi omilia kona-ba sentidu Natál nian, hodi fó importánsia atu selebra Natál ho reflesaun no ksolok. Iha omilia, Padre Paulo Maia hateten, festa Natál mak festa ne'ebé sarani hotu selebra ho ksolok, tanba festa Natál ne'e nu'udar festa domin nian, festa ne'ebé ema hotu selebra Na'i Jesus hanesan Maromak Oan tun mai moris hamutuk ho ema, tanba Na'i Jesus hanesan Maromak nia liafuan ne'ebé nakfilak ba ema hodi leno sarani hotu nia moris. Maluk sarani doben sira, sentidu festa Natál nian ba ita ema mak ida-ne'e: ita haksolok. Maibé ita hotu presiza hatene katak molok ita haksolok ho festa Natál ne'e, uluk liu Maromak mak hakarak tebes halo ita ema haksolok. Maromak konsola ita, Maromak menghibur ita, hodi soi ita ema. Tanba Maromak hadomi ita ema. Ida-ne'e mak sentidu selebrasaun Natál nian, katak festa ida-ne'e festa ksolok. Maromak mai hodi kona ho ita, no nia hori-hori iha ita-nia leet. Nia mai hodi liafuan kmanek, no nia halo ema bele haree nia ho matan ema nian. Padre Paulo Maia mós subliña Jesus nia prezensa bele tulun ema iha situasaun sira ne'ebé inkontrolavel iha sosiedade. Festa Natál ne'e, ita hotu hein ho Jesus nia prezensa bele tulun ita iha ita-nia situasaun sira ne'ebé inkontrolavel. Violénsia iha fatin-fatin, prostituisaun, droga, korrupsaun, tuir tebes. Ema ho moras uitoan barak tebes. Família sira barak hahú sobu, no buat sira seluk ne'ebé halo ema nia moris la hakmatek. No halo buat hotu-hotu iha ansi nia laran, no hakarak instantáneu. Natál, sarani katólika sira tenke halo selebra Natál reflesaun, tanba prezensa Jesus Kristu nian iha mundu ne'e nu'udar matadalan atu hasoru dezafiu sira iha moris sarani nian. Adriano Verdial, Tito Silva, GMN.